bilten nouvel pour sa Lendi 9 Mars. Dan bilten tanto, lotorite i pran desizyon pour rakoursi sezon bato krwazyer ki vin Sesel konman prekosyon kont coronavirus. Lakonpannyen Pesta Pest Control e biro mer lavil i konmans en kanpanny pour elimin lera dan lavil Victoria. En fanmir parmi bann konplenan ki'n pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ozordi. Sekreter Deta dan Minister Zafer Etranzer pour Lerop, Jean-Baptiste Lemoyne, i vizit bann por e osi pran en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure State House. Bilten an detay, lotorite i pran desizyon pour rakoursi sezon bann bato krwazyer ki vin Sesel. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Douglet, ti fer sa lanons apremidi pandan en konferans lapres. Sa i form par mezir prekosyon pour anpese ki viris korona i ariv dan pei. Normalman, sezon bato krwazyer i fini lafen Mars, me sa lannen i ti pou ale ziska Me. Nou progranm cruise ships ki sipoze kontinyen vin isi Sesel. Sa lannen, nou progranm an zeneral i bokou pli long ki labitid. Normalman, i fini ver lafen Mars, me sa vwayaz i ti etale ziska Me sa lannen. E pour premye ka, nou'n diskite ansanm avek lasante, avek por e tou sa. E i annan bann desizyon ki ti'n fini ganny pran konsernan sa bato ki pe vini demen, Norwegian Spirit. E nou'n fini kominike avek zot depi semenn pase pour enform zot ki nou pa pou aksepte okenn kliyan pour vin debarke isi Sesel. Bann rezon akoz ki nou'n pran bann desizyon, mon ava les Komisyoner Lasante donn bann detay, akoz i baze lo bann paramet ki lasante i met devan nou. Apre, dezyenm, i annan pour fer avek nou progranm cruise ship ki vin isi Sesel. E la osi, apre bann diskisyon ki nou'n gannyen, e avek sitiyasyon dan lemonn kot nou'n vwar pour dir lakantite dimoun ki pe ganny enfekte, e osi ler ou regard son spread, sa maladi, ki mannyer i pe ganny transmit partou dan lemonn antye, sirtou an Ewop, kot laplipar nou bann kliyan i vini. Alor, nou'n deside pour nou anil imedyatman tou bann cruise ship aktivite ki annan isi dan delo Sesel. En bato krwazyer Norwegian Spirit pa'n ganny lotorizasyon pour antre dan por demen, sa apre ki in pas dan plizyer por aletranze. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki sa bato pou reste lo mouyaz pour li kapab pran karbiran, me apre i pou bezwen kit mouyaz e kontinyen son vwayaz an deor Sesel. Nou a rapel ki en bato krwazyer Costa i ti al Praslin resaman, me son bann pasaze pa ti ganny drwa debarke lo sa zil. E la, sa enn ki pe vini, Norwegian Spirit, parey Minis in dir, i pou napa lotorizasyon debark okenn pasaze oubyen crew. Rezon ki sa bann desizyon pe ganny pran, se akoz avek de milye dimoun dan en bato, i tre difisil pour fer en screening adekwat, setadir pour check tou bann sentonm, mezir tanperatir, e fer sir napa personn ki annan okenn sentonm avan i debarke. Premyerman. Dezyenmman, trazektwar sa bann cruise ship pandan sa dernyen 14 zour, i pa toultan kler. Ki kontak ki zot in gannyen dan bann por ki zot in pase. E sa enn ki pe vini, par egzanp, i pas dan plizyer por ki'n annan, bann pei ki'n annan transmisyon sa viris coronavirus. So, avek sa bann dout, e konman en kosyon, en abundance of caution, nou'n deside ki i pa en bon ide pour pran sa risk pour les pasaze debarke. I a vini, i a fer son refueling, apre i pou ale, swa menm zour, swa son lannmen, me pou napa drwa debark okenn dimoun ater. Pour bann dimoun ki dan sant izolasyon lopital Anse Royale e an karantenn kot sant gard lakot Perseverance, personn pa'n teste pozitif pour viris korona. E se demen ki lotorite pou anonse si pou annan restriksyon lo vwayaz aletranze. E ver lafen nouvel, nou pou pas antye sa konferans lapres ki lotorite ti fer ozordi apremidi. Lakonpannyen avyon Emirates in dir ki an rezilta sa kestyon viris korona, i pou adopte en pozisyon fleksib pour tou dimoun ki'n boukte zot tiket lo Emirates ant le 7 e le 31 Mars. Sa i vedir ki pasaze i kapab sanz zot dat zot vwayaz ziska en peryod 11 mwan san ki zot bezwen pey ekstra. Sa lof i aplikab pour tou bann vol Emirates lo tou son larout. E pour gard lespri dimoun anpe, Emirates in dir ki i pe pran bann mezir ekstra pour dezenfekte tou son avyon apre okenn vol dan bann pei kot i annan sa viris korona. I annan lezot mezir teknik ankor ki i pe adopte. En kanpanny pou al konmanse pour elimin lera dan lavil Victoria. Sa pe fer par Pesta Pest Control an kolaborasyon avek biro mer lavil. Pour konn en pe lanpler sa problenm, Pesta Pest Control pe konmans en progranm sirveyans dan lavil kot i pe plas ratyer dan diferan landrwa. Dapre resers, de lera i kapab prodwi 15,000 desandans dan lespas en an. Sa i akoz en lera i kapab fer senk batch 8 a 14 piti tou le 3 semenn. Son piti li menm dan lespas mwens ki 5 semenn in fini vin en adilt e kapab konmans reprodwi li osi. Isi dan lavil Victoria, parey leka dan preski tou lavil atraver lemonn, i annan lera ki pe viv dan lanvironnman kot dimoun i reste. Pour konnen ki kantite sever problenm lera i ete, lakonpannyen Pesta Pest Control in lans en proze kot pandan en semenn i pe plas bann latrap dan plizyer landrwa dan lavil pour ganny lenformasyon lo popilasyon lera. Sa pe fer konzwentman avek biro mer lavil Victoria. Antan ki mer lavil, enn mon rol se ki mon le fer sir ki nou lavil non selman i zoli, an sekirite, ki prop e ki o nivo lizyenn, nou annan en bon nivo lizyenn partou. E nou konnen pour dir lera i en vermin ki egziste malerezman en pe partou dan nou lavil, i en landrwa kot i annan sa vermin. E mon vreman apresye ki Madanm Tregarden avek son lorganizasyon Pesta pe konmans en progranm kot nou pou esey travay pour elimin sa pes, sa vermin, sirtou dan konmansman dan nou lavil. Mwan konman mer lavil, mon ti a kontan mon lavil i rat free. Mon krwar tou dimoun ti a kontan sa, e evantyelman, epi kontrol li o nivo Sesel. Lakonpannyen Pesta Pest Control, atraver sa proze, i anvi sansibiliz piblik lo danze ki lera i kapab anmennen pour lasante imen, sirtou ler zot pa pratik bon lizyenn e pa gard zot lanvironnman prop. Lenformasyon inisyal ki sa lakonpannyen in anmase i montre ki sa sitiasyon i ase alarman. Rezon nou le fer sa kanpanny se ki nou lakonpannyen i annan en kantite kliyan Victoria, en pe partou dan Sesel, ki resaman zot pe dir nou pour dir zot war en kantite lera dan zot compound. So, nou, nou pe tret en serten landrwa, i difisil pour nou atenn sa maksimom kontrol lo sa vermin. Lenformasyon ki ganny ranmase pou ede pou fer en plan e planifye en bidze pou fer en proze pli gran pou elimin lera. Sa i pou ganny fer avek lezot partner. Biro Mer Lavil, nou donn li tou sa sipor e nou pe travay osi ansanm avek bann lezot lorganizasyon, bann lezot lazans gouvernman, bann Minister Lasante, LWMA, Minister Lanvironnman, pou fer sir ki nou tou nou donn en koudmen pou nou esey elimin o maksimom sa vermin. E mon ti a kontan profite osi pou demann tou bann dimoun ki vin dan lavil, ki fer bann aktivite dan lavil, par egzanp dan bazar, en pe partou, dan distrik otour lavil, parski lavil i annan wit distrik, ki nou osi o nivo lokal dan nou bann distrik, nou zwenn ansanm, siport sa proze e kot nou lakour osi, fer keksoz pou nou kapab esey elimin sa vermin, akoz mon krwar sa i en keksoz ki tre enportan, e si nou kapab fer sa, i ava en keksoz vreman, vreman formidab pou nou lavil e evantyelman pou nou pei. Pesta Pest Control pe osi organiz en konpetisyon lar, poem oubyen fer en proze lo lera pou zanfan lekol pou sansibiliz zot lo sa size. Plizyer konplenan in dir avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ki zot pa pou kapab pardonnen vi ki zot pa konnen lekel ki'n fer bann labi drwa imen. Sa ti pandan plizyer ka ki'n pas devan sa komisyon ozordi. En fanmir, Gaëtane Morel e son bann zanfan, ti prezant zot ka kot papa son bann zanfan, Herge Pierre, ti ganny anpwazonnen akoz i ti kont ansyen Prezidan Albert René. Son lanmor ti ariv a en moman kot ti annan sis zanfan, enn avek en dezabilite. Avan sa, i ti ganny detenir apre ganny pouse dan son travay. Me selman mon fer zot konnen, son detenir pa ti afekte li. Me ler i ti ganny pouse travay, i ti plere konman en pti baba. I ti dir ki i pou fer ler sa 12 lizye i regard li pou demann li en keksoz. Pa konnen ki i ti pou fer. Sa son premye klou dan son serkey sa. Enn son garson, Pedro, ti demande ki mannyer i kapab pardonnen. Mannyer nou pou pardonn dimoun kan right now dan Lasanble en boug i anvoy mwan en clip kot en MNA i dir byen arive bann zafer koudeta, i byen arive bann zafer, bann deal in arive, serten dimoun in bezwen soufer. So lekel en group dimoun ki pou deside ki en group dimoun i bezwen soufer? Kot zot ganny sa drwa? Pardonn kwa? Pardonn lekel? Personn pa'n fer nanryen. Nou dir nou'n soufer nou. Nou, nou innocent bystanders nou, nou casualties of war nou. Pli boner bomaten, konplenan Benjamin Pierre-Louis ti rakont komisyon ki mannyer i ti ganny bate e tortire pour anviron 2 zerdtan par solda e manm PMU an 1986 Praslin. I ti azoute ki si sa ki responsab i vin devan e admet, i a konsidere si pou pardonnen. Mon'n santi mwan en gro relief, konmsi mon'n tir sa mon bout dir, ok? E mon kontan mon'n fer konnen dimoun sa, non a dimoun ki li menm ti sef pour bat mwan, pour fer tou sa bann keksoz. Pour espere sa bann keksoz pa ariv ankor Sesel, ok? Pour kapab tortir dimoun koumsa, ok? Me ou pare pour pardonn sa bann dimoun? Mon mazin lo la, pa tro tro, se tro tro, se mon mazin lo la. Konpran? Kekfwa si zot vin devan komisyon, zot aksepte ki zot in fer bann zafer, mon kapab dir mon pardonn zot, ok? Me si zot pa vini, mon pa pare pour pardonnen, ok? Anyway, Bondye kapab pardonn zot. En temwen, li, Nelson Larue, ki ti lapes avek son kouzen Damentra Hulantin, ti dir ki avan son lanmor, i ti vwar li pe koz avek en group trwa dimoun. 3 zour apre, lekor Damentra ti ganny ranmase dan lanmer. E mwan, vi ki ti'n dir mwan pour dir ki son lanmen bomaten pou ganny transpor nef, mon ti'n fini met en lespri dan mon latet kot kote Damentra i kapab al ganny en loto nef demen bomaten. Eski sa bann dimoun ki pe al donn li en loto? Ouswa sa bann dimoun pe anbet li? Sa bann dimoun, lekel dimoun? Sa si ti annan sa trwa dimoun ki mon ti war li pe koz avek. I annan Jamie Marengo, i annan André Marc Poul avek Becky. E ansyen Komisyoner Lapolis Raymond Louise ti ankor enn fwa devan komisyon, i ti ganny demann kestyon lo bann file ki'n disparet. Nou'n fek ganny lendepandans, i fer koudeta en sel kou an gran. Tou keksoz i ganny boulverse e keksoz i ganny dirize par Prezidan State House, se tou. Tou bann dimoun ki anba li, minis, whoever, zanmen ti'n deza pas dan semen pran pei dan nou lanmen. Nou ti'n fek konmanse. E keksoz in al tord from then on. Lasanble Nasyonal i zwenn apartir demen ziska Zedi. Apard premye lektir plizyer prozedlwa finansyel, Lasanble pou kontinyen deba lo en prozedlwa ki'n konmanse en bon pe letan, e sa se prozedlwa lo Kod Sivil. Sekreter Deta dan Minister Zafer Etranzer pour Lerop, Jean-Baptiste Lemoyne, in vizit bann por bomaten. Premye ti pas kot Por Victoria e answit i ti al vizit por IPHS lo Ile du Port. Lafrans i fer gran kontribisyon dan por IPHS ki gouvernman Sesel i osi annan 40% par ladan. E zisteman, apre son vizit kot Por Victoria, Sekreter Deta dan Minister Zafer Etranzer pour Lerop, Jean-Baptiste Lemoyne, ti al vizit por IPHS, en por prive e ki gouvernman i annan 40% par ladan. Msye Jean-Baptiste Lemoyne in dir ki i satisfe avek devlopman por e bi se pour kontinyen rode ki mannyer pour fer plis lenvestisman dan sekter por e lapes isi. Les Seychelles sont un peu le hub dans l'océan Indien pour tout ce qui est pêche au thon. Et si je puis dire, on est ici sur le hub du hub, parce que sur cette installation portuaire qui est opérée notamment par le groupe Jacquard, eh bien, les thoniers peuvent décharger, c'est mis dans des containers, ces containers sont entreposés, seront récupérés ensuite par les transporteurs. Et il y a aussi le projet d'autres entreprises françaises, je pense au groupe Piriou par exemple, d'installer de la maintenance pour pouvoir, bah, faire face à la demande. Et donc je trouve qu'on a là justement l'expertise française et seychelloise réunie, eh bien, pour offrir des services à cette, comment dire, au thon, à l'économie du thon, à l'économie maritime. Et c'est très prometteur. Cette infrastructure, elle a 4-5 ans. Elle tourne maintenant très bien et il y a encore des projets éventuellement d'extension. Donc je crois que tout ça renforce la place des Seychelles comme le hub du thon. Minis pour Por ek Lamarine, Didier Doglé, ti akonpanny Sekreter Deta Jean-Baptiste Lemoyne lo son vizit. Nou pe regarde ki mannyer ki zot kapab agrandi zot bann envestisman isi Sesel, akoz definitivman ler ou annan en reprezantan Leta en nasyon, i regarde ki mannyer ki bann lenvestisman sorti dan son pei i kapab benefisye tou le de pei. E IPHS i enn bann legzanp ki pe mars tre byen. E alor nou pe diskite ki mannyer ki nou kapab eksplore, par egzanp, pour regard bann lezot fasilite, bann lezot aktivite ki kapab ganny fer isi par sa lakonpannyen. Minis Doglé ti osi koz lo sa propozisyon pour proze ekstansyon por IPHS. Pour le moman, nou napa proze ekstansyon akoz i annan plizyer konpannyen, annan menm lakonpannyen Seselwa ki tre enterese pour zot osi fer en proze parey, akoz nou'n vwar pour dir en proze ki mars tre byen. Alor, i annan en kantite lentere, pa zis Franse, me lokal osi. Me an menm tan, nou pe ganny bann dimoun osi ki travay ek SPA pe dir nou pour dir nou bezwen fer en letid fezabilite avan, akoz i posib pour dir si nou kontinyen agrandi sa por lo kote isi, nou bezwen fer sir pour dir i annan ase tranzaksyon, ase biznes osi pour sa lot gran por ki nou pe agrandi, akoz nou pe pran en loan, nou pe fer envestisman apepre 32 milyon euro. E ladan i annan en bon par ki nou bezwen repeye. E pour zot kapab repeye, fodre i annan ase aktivite ki pe arive lo sa por osi. Alor nou bezwen regarde ki mannyer ki nou balans sa zafer, ki pa nou dezabiy Sen Pol pour abiy Sen Pyer. Anbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, e bann o zofisye Lotorite Por Sesel ti osi akonpanny Sekreter Deta Jean-Baptiste Lemoyne lo son vizit. Apre son vizit lo por, Msye Lemoyne ti rann en vizit Prezidan Danny Faure State House. I ti akonpannyen par son sou-direkter pour rezyon Sid Lafrik e Losean Endyen, Arnaud Suquet, e Anbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, ansanm avek en delegasyon sorti kot Minister Zafer Etranzer Sesel. Zot in koz lo plizyer size, tel ki proze lenerzi renouvlab, sitiasyon sekter offshore Sesel ki Lafrans in met lo en blacklist, e donn formasyon bann ansenyan Franse. En lot size enportan ki bann lakor, i ti bann lakor e sa desizyon ki bann manm Komisyon Losean Endyen, COI, in pran pandan en plan dirzans kont viris korona. E i byen pour fer remarke ki pandan sa rankont, Prezidan Faure ti evite donn ponnyen lanmen konman en prekosyon. Nous avons à faire face ensemble à des défis communs. J'évoquais le climat, j'évoquais la sécurité, on peut évoquer les sujets sanitaires aussi avec ce coronavirus. Eh bien, on le voit, c'est ensemble qu'on réussit, ce n'est pas en étant isolé. Et donc la COI, c'est la preuve par neuf qu'on travaille ensemble. J'évoquais les sujets de coronavirus. Je me félicite que la COI ait permis l'adoption d'un plan d'urgence financé en partie par l'AFD, l'Agence française de développement, pour justement augmenter les capacités nationales des États membres de la COI et faire face à ce sujet-là. Prezidan Danny Faure in prezid premye rankont Leaders Forum pour sa lannen. Sa forum i regroup Speaker Lasanble Nasyonal, Lider Lopozisyon, Lider Zafer Gouvernman, Prezidan e Vis Prezidan. Pour rankont ozordi, Lider Lopozisyon pa ti la akoz i ti bezwen asiste en sesyon en komisyon lanket. Sa rankont ozordi in konsider kalandriye travay Lasanble pour sa trimes. Apard bann prozedlwa, sa i osi enkli plizyer morso lezislasyon ki pou ganny priyorite. Prezidan Danny Faure i vizit de nouvo letablisman touristik ki propriyeter Le Duc de Praslin in met a dispozisyon son bann kliyan. Sa i 360 Villa ki trouve Salazie e Ocean Wing ki trouve Côte d'Or. Pour fer fas avek coronavirus, propriyeter sa landrwa in dir ki in fer en package spesyal a pri abordab pour Seselwa kapab profite. Sa delegasyon ti konmans zot vizit kot 360, 180, 270 Villa ki sitiye Salazie. Sa bann villa in ganny zot non akoz zot grander view. 180 e 270 Villa in ganny konstri en pe letan avan, tandis ki 360 i nouvo. Prezidan Faure ti pas kot 360 avan, en villa deluxe ki annan 6 mwan depi ki an operasyon. Sa villa i annan son prop lakwizin, swimming pool e gym prive, parmi plizyer lezot fasilite e servis. Sa i en lenvestisman plis ki 20 milyon roupi. Prezidan avek son delegasyon ti pli tar al kot Ocean Wing, ki fek ouver son laport mwan pase avek son bann kliyan. Mon krwar Prezidan in sirprann. In sirprann e mon krwar i fyer, i happy ki en Seselwa i kapab met ater Sesel en prodwi ki dan lepase zis ou ti vwar bann international chains oubyen bann envestiser etranze fer. I montre pour dir nou Seselwa, nou kapab pran risk. E konmela avek pli bon fasilite ki labank konmela pe donnen, ki lontan Seselwa pa ti difisil gannyen, bann problenm forex ki ti annan, bann problenm lentere for ki labank ti mete. So konmela finansman ki labank i donnen, si en Seselwa i serye, si en Seselwa i pare pour pran risk, en Seselwa konmsi i annan, parey nou dir an Kreol, i annan fyel, i kapab fer sa ki en gro envestiser etranze i fer. Msye Payet i dir ki avek viris corona, i annan plizyer kliyan ki'n cancel zot vakans, pa zis lo marse Italyen, me osi lo serten lezot marse. En bon pe kliyan lokal i frekant lotel Le Duc de Praslin. E pour sa rezon ki zot in fer bese zot pri, aktyelman zot pe ofer en package spesyal pour Seselwa. E sa ki enportan, se ki nou rate i tre abordab. Par egzanp la, at the same instance la, nou annan en promosyon, 3000 roupi pour breakfast ek dinner dan Ocean Wing, dan en lasanm koumsa, i pa fasil pour vwar en fasilite, en kalite pour sa pri. E par egzanp, zis ozordi, nou annan 13 lasanm dan lotel, zis booked par Seselwa. Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki servis Wi-Fi dan bis SPTC pou'n fini met an mars avan sa lannen fini. Sa pou en servis gratwit ki manm piblik ki servi transpor piblik pou kapab servi, parey Prezidan Danny Faure ti anonse dan son diskour lo Leta Lanasyon resaman. Vis Prezidan Meriton ti pe koz dan son premye konferans lapres pour sa lannen, in dir ki desizyon pa ankor pran lekel operater ki pou donn sa servis. Me par kont, i annan serten travay ki pe fer dan kad son lenplimantasyon. I annan travay ki pe ganny fer pour kapab son bann laspe teknik, ki mannyer pour fer sa arive. Apre, once nou fini adres bann laspe teknik la, apre nou ava gete ki mannyer nou kapab fer sa avek bann operater, pour gete ki mannyer nou kapab donn sa servis. Me selman sa ki mon konnen ozordi, apard dan bann lekol, apard lo sa wit pwen piblik, e avek SPTC, i annan bann negosyasyon, bann diskisyon ki pe pran plas pour sey met Wi-Fi free dan bann gran sirfas, dan bann gran laboutik. So, deza en siny ankourazan ki montre ki Wi-Fi pe anvair pei e ki, parey ler nou al deor, konman nou debarke lo airport, nou konmans rod sa Wi-Fi free lo transpor, avek dan laboutik, mon krwar nou osi nou kapab vin at par. Kan ki nou ekspekte vwar sa? Osito konman i annan bann diskisyon i finalize, nou ava fer lanons apropriye. Mon pa le met en, byensir sa lannen. Prezidan Danny Faure in dir ki ler en group pei met lafors ansanm, zot kapab akonpli bokou, e in donn legzanp lorganizasyon Commonwealth, e zisteman, Prezidan Faure ti fer sa remark dan son mesaz pour komemor Lazournen Commonwealth ozordi. Prezidan Faure in dir ki endividyelman e kolektivman, sa 54 pei Commonwealth i kapab zwe en rol aktiv pour zot kapab fer fas avek bann defi ki lemonn pe fer fas avek de nos jours. Pour Sesel, Prezidan Faure i azoute, Commonwealth i en partner byen itil dan konstriksyon nou nasyon. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz kondoleans pour Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, swivan lanmor ansyen Sekreter Zeneral, Javier Pérez de Cuéllar. Msye Pérez de Cuéllar, en Perouvyen, ti mor Merkredi pase e i ti antere Vandredi. In Sekreter Zeneral Nasyon Zini pandan de manda depi 1982 ziska 1991. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki i pou reste dan son memwar konman en diplomat distenge e en dimoun ki touzour an faver lape. I ti swazir pour medye e ede avek rekonsilyasyon bann diferan group pandan en lepok difisil dan listwar. Prezidan Faure i dir ki i ti lite pour elimin lafen dan lemonn e met en lafen avek konfli ant Iran e Irak. In lo lapar gouvernman e pep Seselwa prezant kondoleans avek son bann pros, manm e manm Nasyon Zini. En group madanm lo Praslin, La Digue, i ganny rekonpanse pour kontribisyon remarkab ki zot in fer dan kominote alokazyon Lazournen Bann Madanm. Seremoni pour onor zot ti deroule kot Taroza. Alokazyon Lazournen Madanm, Departman Gouvernman Lokal ti deside pour rekonpans en group madanm sorti Praslin e La Digue. Sa ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal, Marie-Céline Vidot, manm Lasanble Nasyonal pour Zil Pros, Noline Sofola, administrater distrik, parmi lezot envite. Sa group madanm in kontribye dan zot kominote, swa dan domenn kiltirel, spor, lanvironnman, groupman lazenes, trwazyenm az, parmi lezot. The chosen theme to mark the day for this year is Each for Equal, which shows that both sex are equal. As a woman, I believe that we should be treated with dignity and respect. Sa lazournen ti konpri sanson, refleksyon, poenm. Ki ou fanm? Ou ki bezwen leve toulezour. An equal world is an enable world. Individually, we are responsible for our own thoughts and actions. Marie-Thérèse Julienne i enn parmi sa bann madanm ki'n ganny onore e i dir ki i satisfe pour sa kantite letan ki i pe travay pour bann madanm. Pour lezot madanm ki pa dan menm pozisyon avek nou, bann madanm Seselwa, akoz nou kapab dir pour dir nou, nou ankor sanse, konpare ek plizyer madanm dan lemonn, konpare ek plizyer manman, plizyer ser. Nou kapab remersi Bondye pour sa sans ki nou ankor pe gannyen e tenir nou sans for pour li kontinyen. Priy bokou. Annou priye osi pour lezot ki pa ganny sa menm sans ek nou. Annou demann Bondye lagras ki sa monn i a sanze e ki tou fanm i a ganny rekonnet konman manman, konman ser, konman edikatris, konman en sitwayen, konman en dimoun ki fer viv en sosyete, en pei e menm lemonn. Pour bann ki pa pe ganny sans selebre, anfen, mon senpatiz avek zot, akoz zot pa pe ganny sa ekspoze parey nou, me anmenmtan, kontinyen tini for, kontinyen solid e annan lespwar dan zot menm, ki en zour petet, avek lagras Bondye, zot osi, zot ava dan menm sitiasyon parey nou, zot a kapab selebre lafet bann madanm. Lazournen ti kontinyen avek animasyon lanmizik. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv.